Kitail sohte wie mwadmwadong, de wie kaukawehla ansou, kitail patohdo pwe kitail kamehlele. Hallelujah. Praise the Lord. So, pahn ekis share dahme I ieioukiong kitail last week, ni Alemo, ni Kauno, pwe I koasoia the new covenant, de inou kapw me Sises ketido kapwaiala inou me Kauno wiahiong Abraham. Sises ketido oh fulfill, ketido oh kapwaiada inowo, e kapwaiala inowo nan dih koaros. Okay, dih en mwohn Krais, dih en mwurin Krais. So kitail pahn kadokehla, kitail pahn sohte kapkapwurehiong pwehki time. Pwe mahsanih. Okay, so I men pakairkihte ma ansou me I pahn kin host, kitail pahn kin marahra, pwe I pahn kin douda mwohn time. Eh? Time wet I men, kuloak, dahme met, kuloak 6. Kuloak 6? So, kuloak 6 riei Cincinnati. Kuloak 12 Hawaii, eh? Time wet I pahn kin douda, ahi time I pahn kin douda mwadang, pwehki diren mahsen en Koht me kitail konehng kin koaroakoarohngpene. I laskihla ni kaunopo Ipru 9:15, mwo kaskasalehiong kitail me Sises me wia mediator, dahieu mediator, sounkadokepene nanpwungen aramas oh Koht. Okay, ih me wia kadokedokepene nanpwungen aramas oh Koht. So ia ih Sises rahn pwukat, e ketin ieias loalemwi, e ketin ieias loalei, ministry en Sises o wiahla ata. Sises sohte kak loalopwoat, padapadahk, e sohte wia me kitail wadek Pwuhk Sarawi, e kalohk, e kohwei ni imwen aramas, e kohwei imw sarawi, e kohwei pohn sehd akan, e ket pohn nahna. Okay? E sohte mihmi wasa tokis nan Zoom, nan Zoom, nan Zoom, e ketin ket wasa koaros. So ih mwomwen omw mour, ih mwomwen ahi mour. Wasa koaros kitail mie, kitail pahn, ia, kitail mweidohng Sises en kadkadokehla sapwellime doadoahko ni palingehn. Okay, through our life, de through atail mour. So Sises ih me mediator, ih me kadokepene inou kapw me Koht wiahiong Pahpa Abraham. Koht koasokoasoiong Pahpa Abraham ni mahsen. Sises ketido kakerehdi ntao pwehki e kin take in, e kin take blood. Okay, pwehn seal the deal. Ma I koasoiaier ma ngehi oh Sister Genevieve inoupene, a wen at pahn men inowen teng, mwein e kak lekepe, ahi pil lekepe, a se kihpene at nta ka, pwehn uhdahn seal the deal. Okay? Sises ketido, he sealed the deal with his own blood. Pein doadoahngki pein nta ni ah kohla pahn lokolok. Pwehki inowen Koht en kak stamp lohng rehn aramas, en kak kapwaiala me sohte koasokoasoi. Ahpw kakerehdi nta. Eh? Kasalepen me inowo e teng, sohte me kak kauwehla. So, Sises ketido ih kadokepene de kapwaiala inowo rehn Pahpa Abraham oh Kauno. Dahme Kauno ininoukihdi pwehki ah pwosonla, e inoukihdi kapaiada. Komwi oh ngehi kita pwosonla Koht, kita mihmi, kita ieias nan mouren kapaiada. Ngehi eremen mweidohng tepel en pitih kitail pwe, oh mwein te ke koaria, oh mwein te Kauno mwohl pahmw. Okay, eremen kitail doadoahngki mwein te, de, ahki, pwehki atail kamehlele mi nan ihs ngehi rehn Sises. E kakerehdi nta, ih wen ahi kesempwal pwon, pwe limpoak en Koht en kohdo. E kakerehdi nta pwehki inowen Koht en kohdo rehi. Eh, kitail en iang sohsohki, kahrehda eremen peikasalki de pein wiahda atail madamadau me sohte mehlel, me pahn weliandi dahme Krais wiahiong kitailehr. So, Jesus was the sacrifice. Eh? Sises wiahla meirong. Ni ahi koasoiaier Saturday de ni kaunopo me e kin take inou aramas riemen me kin wiahda, eh? It take two parties to involve nan inou. Ma inoun pwopwoud, de inoun perien, okay, de inoun sahpw, inou, me riemen inoukipene. Eri kitail pahn uhdiahl mwomwen atail seiloak en mour soutuk et. Sises welien kitail, ih eri ketin kapwaiada inou me Kauno wiahiong Apraam. A Sises ketiket loalatail, wadki inowo e Koht, ih Sises me uhdehr wiapene. Okay? Ma Koht ih Sises me involve, ma ira me mier nan inowo, eri a kitail pahn koapworopworki me inowo sohte pahn fail. Eh? Kilang. Kauno wie ininowo ong pahpa Eipraam. Sises ketido pwe en fulfill, en kapwaiada inowo. Ia ih Sises ansou wet e ketilongehr rehmw, e ketilongehr rehi. Sises ieias rehmwi en, Sises ieias rehi me wiahiong Koht inowo. Kahrehda inowo sohte pahn fail. Eh? Pwe kita wauneki dahme Sises wiadahr, iei ih ketiket loalata, kahrehda kita pahn ese ma ata mouren souleng sohte pahn fail. Lao ke pein pilada. Ahpw kita sohte kak peikasalki pwehki pein ih e inoukihdi. Sohte me kak kihsang ie nan kumwail nan pohi ka. No one can snatch you from my hand. So on God's side, e apwalih kitaillahr, e kamour kitaillahr, e save kitail. Kahrehda ansou koaros ke doubt, pelian. Eh? Ma inoukihdi me sohte kak, wadki lel Sehdan sohte kak. A ma ke pein alialuwei sang Koht, komw me pilada. I men ndahki, pelian. Pelian soahng kan me negative, pwe ma e negative de dihp, a kitail sohte pelian, kitail ritingada ahl en lose. So ia ih Sises e ketiket loalatail, Sises oh Koht wiapenehr inowo, me iei komwi oh Koht wiapenehr inowo, inou kapw wet. So a pahn forever. Eh? Okay, kin nda, ahi pahn song kihong Sises ahi mour. Ira men song, mehlel kihong. Song koaros, duwehte ke kak wia ke pil kakala. Ngehi dahte kihla. Ni atail sohte wehwehki dahme ia mwomwen ngehi ahi future ahpw dahte pwil nan limen Koht, likihong ih. Likihong ih. E nek ale, e nek ni limehda, ih wiahi kitail, ih apwalih kitail, kaunsekala erein. Eh? E pil ntingdier, some will try. Ekei pahn song en alu nan ahlo, ahl tohtuko, ahpw re sohte pahn lella. Pwehki dah? Re song. A ma kitail ira men song, kitail dahte kihla, unsek pwon kihla, ni duwen ah ketin kihdo ih, unsek pwon, e pwoula, kitail pil dahte kihla pwon, one way ticket nan pwoson wet, kitail sohte anahne madamadau me I pahn songada pahr depe. Dahme wie songosong? Ngehi pil ma I kamehlelehier me ih mour me dahme wie songosong. Fully, 100%. Pwil atail mour nan limen Koht. Kahrehda mehmen kin medewe me meirongkilahr pein ih, a Kauno kin liki oh Kauno kin doadoahk loale mwadang pwehki mehmen solahr pein ah koasoandi, e 100% pwil nan limen Koht. Okay? E likilikiong ah future, e likilikiong ah mour, soahng koaros me pidi. So Jesus was the sacrifice. Sises meirongla pwehn kak, pwehn kak kadokepene nanpwungen kitail oh Kauno Koht Sahm. Keriaun ire me I men kitail en meditate de medemedewe mwohn atail pahn doula oh kapakap, Ipru 9:12 lel 14. Ipru 9. 12 lel 14, e ketin mahsanih, Krais ahpw ketilong nan impwal wet oh ketila nan wasa sarawio, pahn mehte pak, pwehn wia sapwellime meirong. Sohte ketiki ntahn kout oh ntahn koupwul, pwe pein ntah me ketikihda, pwehn ketikihong kitail mour soutuk. Okay? Rahn teiko ni ahi koasoia, ihs me ahneki mour soutuk? Ekei kumwail koupa, ekei kumwail pil saikinte wehwehki dah ieu mour soutuk. Pwuhk Sarawi kadehde mour soutuk. Kahrehda kitail koaros me rongorong ie kan pohn Facebook, ma komw saik mweidohng Sises omw mour, ele komw kin sarawi, ahpw komw saik iang ahneki mour soutuk. Mour soutuko pahn pwadlong rehmwi sang ni omw pahn peki mahkki dipatail kan kilang. Sises mehlel me pwoulaikihong kitail mour soutuko free. Kitail sohte koadoahkihda ni pwoson kitail dadahla. Ahpw e take repentance. Mehmen me sohte peki mahkki dipe kan, e sohte kak ahneki mour soutuk. Kitail pahn koluhkihla dipatail kan, kitail pahn wiliakapw sang ni atail mweidohng mahseno me pahn uhdehr kakaun kitail, a kitail ahpw pahn kak mour soutuk. Okay? A ma kitail pahn sansarawihte atail wia seli nsenatail, kitail saik mour soutuk. Okay? Kitail saikinte mour soutuk. Pwe ma ntahn kout, amwo kitail asahier kout, ahpw nan ntingihong nda kuht, mweinte ngoren uwa peme, deda, ntahn kuht, oh kouwol kan, oh poahsoan koupwul me meironglahr akan kin usupiong aramas me saminlahr ong kaudok, oh met kin kamwakeleirailda. Okay, e koasokoasoia, mwo, ni mwohmw, kitail asahier me kadehde mering, e wiewiawi ni mwohmw, e mirroring, e wiewia kilelen dahme Krais pahn ketido wia. Okay? Iretikitik 14, eri a ntahn Krais soh pahn manaman sang, dahme koasokoasoia, ma poahsoan mahn oko kin usupiwei pohn aramas pwe ren mwakelekelda, a ntahn Krais a soh pahn manaman sang, wiepe pwuko. Okay, ntahn Krais soh pahn manaman sang, Krais ketin meirongkihong Koht pein ih unsek ni meirong mwakelekel ehu sang rehn sapwellime Ngehn Soutuk. Ntahn Krais pahn kamwakelehda kapehdetail, dah ieu kapehdetail, atail mohngiong kan sang ni tiahk en kaudok soh katepe kan, pwe kitail en kak papah Koht ieias. Okay, ia kaudok soh katepe kan, me duwehte kaudok en mehn mahs akan, wiewia ni mwohmw. Okay, lel arail meirong ape re isika, re kakerehdi ntahn mahn, pwehki I koasoiaier, ntahn mahno e signify de wia kilelen ntahn Krais, a pahn ketido kamourirailla, irail eri pil isikala uduk kan oh poahs kan, meirong, soangsoangen meirong, pil usupiwei pohn aramas pwehki tohnpen dihp. Ansou me Krais pwoulahr oh kamour kitaillahr, kitail solahr anahne ehu soangen wiepe liki tohrohr. Solahr. Okay? Kitail solahr, I men ndahki, tiahk en kaudok soh katepe kan. Ma kitail wiewia wiepe ni soangen ahlda, popohn sohso, manaman en ntahn Krais, soh katepen kaudoko. Okay? Okay, eri ia mwomwen atail pahn pohnese manaman en ntahn Krais? Kitail pahn kapwurehiong ia atail mour, pwe Ngehn Sarawi en kak ketilong, kitail eri kaukaudok en ngehn, kitail solahr kaudok en wiepe. Christ, he offer himself unblemished to God. Nan wasahn wadawad me mahsanih me Krais meirongkihong Koht pein ih. Eng mehlel me meirongkihla ong kitail, ahpw e ketikilahng Koht pwehki kitail. Okay, so unblemished ni lokaiahn wai, wehwehki e mwakelekel. E mwakelekel sang aramas koaros. Kahrehda ah mwakelekelo me kapwungala komwi oh ngehi. Okay, ah mwakelekelo ih me meirong wo katapanki. Koasoiaier nan ahi life tohto me mie mwomwohdiso ansou wet me, mwo, mehn Pilipin kan me I kilang. Mie arail kamehlel, e kereniong duwehte Catholic, ahpw mie arail kamehlel me pak ehu nan ehu pahr, wadamen sang nan ehu peneinei pahn kin kohla lohpwuhla. Ngehi ma pahn nda mwekid, pahn keinekin Santiago, tohn ihmwo, mwein emen kohla, keinekin Santos, keinekin Andreas, duwehte weliepen ehuehu peneinei pwe mie rahn en tohnpen dihp. So tohn peleto alialu mwurin me pahn welian irail kalohpwuhla, wekwek irail kohla, irail kapaik arail lohpwuo lel wasahn kalohpwuhla, kalohpwuhla, pirapirda, langalang awa depe oh ansou me inenen re lokehr, re pein koasoanehdier awa depe, kapwurehdi, okay, pwihn wa mahk, mahkepen dihp kohdo rehn pwihn. Ong ie duwehte lahlahwe. Kitail solahr konehng wia ehu wiepe me soh katepe. Okay? La me duwehte re mocking, duwehte re lahlahwe dahme Krais wia. Pwehki Krais wiahier once and for all, pwehn kamour komwihla, en kamour iehla. Kitail ale me mengei oh kitail uhdahte pwoson, kitail mourlahr. Okay? Ke pahn wadek nan Roman 10, iretikitik 9, iretikitik 10, e koasokoasoia mwo. Kitail pwoson nan mohngiong, kitail koasoia nan ewatail, ih me kitail mourkihla. Kitail solahr pil anahne iang lohpwuhla. Eri ma kitail mihmi nan soangen kamehlel pwuko, ih me Pwuhk Sarawi koasokoasoia wasa me kaudok soh katepe. Eh? Wiewiepen kaudok ahpw popohn sehse lohpwuhlahn Krais me kamour kitailla. Pil duwehte ma kitail kohdo wie kaukaudok rongorong mahsen en Koht, ahpw sehse me kitail pil anahne ipwsapahl, sohte kapwtepe, pwe duwehte kitail pohnsewehla doadoahk lap tohnpen dihp me Sises wiahiong tohn sarawi. Kahrehda ma kitail sansarawi, kitail diren pwihn en tohtohn kol, iangete audaudewei sehr kan ahpw sohte ahneki mour soutuk. Kaudok soh katepe, ih me Pwuhk Sarawi koasokoasoia, pwehki kitail pohnseweh doadoahk en ntahn Krais, eh? So, unblemished to God, sacrifice, meirong wo unblemished, sohte samin loale. Sohte samin loale. Ntao mwakelekel. Kahrehda warohng pwainda dipatail kan. Ipru 9:25, 26. Kitail kak wadek Ipru 9, wasao ahpw kaidehsang, 25, 26. Samworo lapalap en mehn Suhs oko kin pedolong nan wasa sarawio nan pahr koaros, wisik ntahn mahn. A Krais sohte ketilong pwehn meirongkihla pein ih pak tohto. Okay, 26 koasoia, pwe ma iei e uhdahn pahn ketin lokolok pak tohto sang ni tepin sampah ah wiawihda. Ahpw soh, pwe e ketin pwarodo pahn mehte pak, kerendohng ni imwin dih koaros, pwehn kawehkihla dihp sapwellime meirong en pein ih. Okay, wasa me kitail kamehlelehki me once and for all. E mahmahsanih me samworo ka, nan kadehde mering, mehn samworo en mehn Suhs akan re kin pwoatlong nan wasa sarawio, nan wasahn kaudoko. Pahr koaros, wehwe ntahn mahn pwurehng kohdohn meirong. A Krais, e ketido pakato ieu. Okay, mehte pak, ih wehwehn pakato ieu. E ketido pakato ieu, e mahsanih me imwintih koaros, wadki ansou me Krais ketido, e mahsaniher me imwin sampah. Okay? Duwehte kitail karakarahnier imwin sampah wet a pahn imwisekla sang nin tapio. E mahsanih, kerendohng ni imwintih koaros. Krais ketido ansouo kerendohng ni imwintih koaros. Pwehn kawehkihla dihp sapwellime meirong en pein ih, e meirongkihla pein ih pwehn kawehkihla dihp. Me kahrehda e mengei kitail souleng, kitail mweidohng Sises atail mour, Ngehn Sarawi ieias loalete, e mengei kitail en powehdi dihp. Pwe Sises e kauwehlahr dihp, inengen dihp. Okay, e koasoanehdier pwe aramas koaros en mehla pahn mehpak, a mwuri rahn en ale kadeik rehn Koht. Okay, kitail pahn mehla pak ehu, kadeik rehn Koht, kitail pahn mour poatopoat. Pwehki kitail aluhdo nan tohnpen dihp. A ma kitail sohte aluhdo nan tohnpen dihp, kitail pahn mehla, kitail eri kadeik, a ngenetail kan pil lekdekla nan ehl. Kitail mehla en paliwar, a kitail pil mehla en palingehn. Eh? A ma pwehki dahme Krais ketin wiadahr, kitail mehla en paliwar, kitail eri kadeikki dipatail kan, pwehki ntahn Krais kamourkitailla, kitail pahn mour ni palingehn. Pil duwehte Krais meironglahr pahn mehpak pwehn ketikihsang dipen aramas tohto. E pahn ketin sapahldo keriapak, kaidehn pwehn tomwiki dihp, a pwehn kamourala irail akan me kasikasik. Tohnpen dihp nekier, e ketidohn kamourkitailla me kasikasik. Okay? Mendahki mehn Suhs akan, pwehki arail soik, kaidehk irail pwon alehda Mesaiao, re mihmihte selihte nan kadehde mering, re wiawiawihte Mesaiao a pahn ketido keieu. A komwi oh ngehi met pai. Okay, pwehki Sises, kitail eri iang alehda, eri atail pwoson tihtiongehr mwohn mehn Suhs akan me uhdahn konehng, pwehki irail me wehi pilipil. Okay? Do away with the sin by sacrifice. So dahme Sises wia, e ketikihweisang kitail dihp ni ah meirongkihla pein ih. He is called the Lamb of God. Okay, ni ahi wadekehr en kapwan, e koasokoasoia samworo kan re kin kohdo pahr koaros wehwe ntahn mahn. Lamb, dahieu lamb, sihpw. Eh? A Sises wiahla Lamb of God. Sihpw sapwellimen Koht. Samworo kan kin wehwe neirail sihpw pwulopwul, masamwahu kan kohkohwahn meirongki me sohte mwoator de sohte soumwahu loale, katokatorehla me mwahu kan pwe re pahn meirongki. Sises ketido wiahla Lamb of God, de sihpw, sihpw en Koht, pwehn kak meirong Okay, e meirong, e weliandi komwi oh ngehi mwohn Koht, me kahrehda I kak koasoia, ngehi aramas pwung men. I koasokoasoisang pohn ntahn Krais, kapwungialahr. Ma soang medewe ong kansensuwed noumw pahn ndindaiong uhk me ke aramas dipan. Ngehi aramas dipan, ngehi aramas soukatepe, ahi mehla mwahu sang. Okay? Duwehte koasokoasoia mehkot me Sehdan ndindaiong kitail. Ngenetail sohte pak ehu e kohkohda nan pwoson. E kohkohdi. Ih me kahrehda mie spirit, mie ngehn me kin lokolokaiahng aramas me negative. Eh? Ansou me ke madamadau sapwung, pelianki me mehlel. Pelianki dahme Krais wiahier. Pelianki ihs kowe rehn Sises. Pwehki ke pahn medewe, Koht sohte anahne, Sises sohte anahne kakerehdi mwahl nta ma I pahn pwokopwokada ahi madamadau en kaun dahme mahsen en Koht mahsanih. Ngehi pahn pwokopwokada dahme mahsen en Koht mahsanih ki duwen ngehi, ngehi kesempwal ieu pwe Krais pwopwoukihniohla. Ngehi kakehr kauwehla manaman en tepel pwe Krais ketiket loalei. Okay, nan Pilipai 4:13, I can do all things through Christ who strengthen me. E koasokoasoia, I kak wia soahng koaros pwehki Krais me ketiket loalei. Eri pein kakehlaka komwi nan mahsen en Koht ni omw pahn pelian. Nan, I koasoiaier me Sehdan ngehn. Eri kitail sohte kilang ahpw all of a sudden ih tapwunod. All of a sudden ih kilangdiong kitail. Eh? Kohsang ia dak pwuko, e studykin kitail, e ese kauwehla aramas. Komwi oh ngehi pahn studyki mahsen en Koht pwe kitail en ese pelian oh kaunda. Rahn koaros kitail wie mahmahwen. Eh? Kitail wie mahmahwen, aramas wiahi kitail, aramas kailongkin kitail. Ahpw kitail pahn kohla ni ngehn ansou koaros. Keieu pein kakehlaka komwi nan mahsen en Koht. Ih me Koht keieu kupwurki rong me mie sapwellimatail pwoson. Ia mwomwen ei pahn nda, I pwoson, kaidehn mwamwahl, ngehi lien Koht pwoson. A irairen mour wiawi ahi sohte kak lokaiahng. Irairen mour wiawi ahi sohte kak pwokada dahme I koasoier, ngehi kamehlele. Pohnangin soahng kan me kohdohng ie. Okay, in another words, Sehdan kadarodo ah kisin wiepe kan pohtail, kitail sohte kak kauhdi. Ahpw komw me pahn mweidohng, emen kin koasoia, doadoahk en Sehdan e duwehte doadoahk en men pihr, pihr pohn moangomwen, uhdahn e pahn pihr. Ahpw en pek pohn moangatail kak, kitail me pahn mweidohng. E kak pihr, ahpw en kousoan oh wiahda pahs, kitail me pil pahn mweidohng. Eh? E kak pihr. Me duwehte emen pahn kowih uhk, emen pahn kailongkin uhk, emen pahn wiahda mehkoaros me re men wiawi. Nsenarail e kak wiawi. Ahpw en kawih komwihla, komw pahn mweidohng. Sang ni omw ndahte, keselahr ihs komwi. Okay? Sang ni omw pahn ndahte pil majority o pil pwungkihla dahme Sehdan koasokoasoia. Pwoson wadki. Lokaiahn wai o nda proactive. Kaidehk mehkot ieu me lelohng ie, lelohng ie. So, pwoson ke, e kommwad, e usada nah ketilahso, ih pala, kapwurehla. Ni palingehn. Okay, comments kohdo kadongodong ke sapengki omw kapakap ni warfare. Ngehn saut en Sehdan me pitipitihla pahn pidoi sohte ahmw pwung. Eri ke pein kakehlaka kowe nan omw mahsen en Koht. Ia wasa Sehdan kin kohdo me I kaskasukuhlki last week. Emotion, dah ieu emotion, ahi pepehm ka. E kohdo riada pwe ren kak les pwe en inenen nsensuwed, ngehi sohte kak pelian. Sehdan kin pwadlong wasao, ma kitail sohte pelian. Sehdan pwadlong nan atail mwahliel me kitail sohte pelian. Okay? So, e sohte konehng kitail soun rongorong mahsen en Koht en mwekmwekid en kitail pahn noh kin sapwungala, mwo uhdahn mehlel kitail kin oh sapwungala. Ahpw e sohte konehng Sehdan en kanakana ansou koaros. Kitail pahn pelian ni palingehn. Peliano ma kitail sohte kilang karasepe. Lahpen kailongkin ie, ngehi dahte kapakapkin ni palingehn, se pil tuhpene pil kakailongkin ie. Ahpw pweida mihmi rehmw, pwe sohte ahmw kailok, ke nsenamwahu, eh? Wekila pein kupwuren Koht ansou da me lahpo pahn change. Ahpw ong komwi soun kapakap men, komw powehdier, komw nsenamwahu, komw moving on, a ih e mihmi nan ah sansal en kailok. Okay? So I men songosong en koasoia, ira men mweidohng circumstance of life, dahme lelohng kitail en kohdo ih pirei kitaildi. Mie ahmw pwung en kaunda, oh soikowei sang. Hallelujah. So, Sises e do away sin sang ni ah wialahr meirong. Ansou koaros I kin kak kakehlaka kitail, pwukada oh wauneki ntahn Krais me katapan, e manaman, e kaunsakih kitailehr. Ma I pahn sohte wauneki, a I pahn pwokopwok dipei ka. Okay? I pahn wie pwokopwok ahn Sehdan ah wiepe kan. Ari pwukada, wauneki ntahn Krais. Ni omw nda, sin widingen Sehdan kan sohte compare ong dahme Krais wiahiong ie. Ngehi powehdi ieu, I pahn papah Koht, koasoiong uhk, pwe ma komw sohte koasokoasoi, a ngehn saut koasokoasoi. Koasoiong komwi, ansou me komw kin loaltikila. Okay, I kin nda, uhdahn I kereniong, I kereniong pwil ahi mour en souleng et pwe e kin kamangkour soangen mahsen pwuko. Okay, pwe mahsen en sawehwe. Mahsen en, I kin sei oh mwomwen seri. Okay? Kitail pahn wehwehki me Sehdan kin pwadlong ni atail emotion. A kitail pahn ese pelian oh kaunda. Daio emotion pepehm, I wie nsensuwed rahnwet, so I pahn luwet. Okay, he called the Lamb of God, kitail pahn wadek lesson ire me I men ehukihong kitail, Kaudiahl 5:6 oh 9. Revelation de Kaudiahl 5:6 oh 9. E mahsanih, I pil kilangada simpwul men, ihs me koasokoasoi wasa? Sohn, werek en Krais me keieu pwulopwul nan werek ko, ih me ngehn ehu kohdahla nanleng, dahme kilangada ih me ntingihdi. Okay, e ntingihdi dahme wiawiher, dahme pahn wiawi oh dahme kohkohdo imwin sampah. Kahrehda kitail kin wadek Kaudiahl. Kitail kin wadek Kaudiahl, pwe ih me kitail mihmi loale. Kitail mihmi nan mwehin Kaudiahl. Okay? Mahs ni ansou me I saikinte kasamwo Sises nan ahi mour, I sehse douluhl Kaudiahl. Okay, I wadwadek, I sehse dahkei ma. Ansou wet pwehki Ngehn Sarawi nan atail mour, patohng kitail mihmi nan kamarainpen nan dih wet me pid Kaudiahl, kitail pahn wadek, kitail pahn wehwehki. So, Kaudiahl 5:6 oh 9, I ahpw pil kilangada simpwul men me mi nan warangen mwoahlo oh nanpwungen mehn mour pahmeno oh nanpwungen me lapalap ako. Simpwulo likamwete e kamakamalahr oh mie kode isuh oh pwaren mese isuh, me wehwehki Ngehnen Koht isuh, me pekederdohng sampah pwon. Okay? Iretikitik 9, irail eri kokoulki koul kapw pwoatet, komwi me warohng, ketikihda pwuhken ohlapwahsang mehn kateng kan, pwehki omw pwoulahr oh pwehki ntahmwi me komw ketin kasapahlkidohng aramas akan rehn Koht, sang kadaudok koaros, oh lokaia koaros, oh wehi koaros, oh sahpw koaros. Eh? Ih me kahrehda komwi oh ngehi pahn kin kapakapki nan sampah, kita wie kapakapki sahpw koaros, wehi koaros, kadaudok koaros, pwe ih me Sises wia. Okay? Wasa wadawad koasokoasoiaiong kitail ihs me wia me Kaun Sises. Okay, komw kak pil ehu meditate, medemedewe. Ahpw ih imwseklahn, when lives come to end, ansou me kitail pahn imwseklahn dih koarusie, ih me pahn wiewiawi me nanleng aramas wie kapikapinga mwaren Kauno, Kaun Sises, pwehki ah lapwahsangehr mehn kateng kan me Sehdan pirohkihdi aramas, pwehki ah pwoulahr, pwehki ntao, kasapahldohng aramas akan rehn Koht. Okay? So Sohn irongadahr dahme kohkohdo mwohtail, ih me se kin encourage kitail. Kapinga Koht. Kihong, kilang kapinga Koht. Irail kan me sohte ipwsapahl, re pil wiahki arail mehn kamangkourukin kitail. Kapinga Koht. Aman kapinga, re wiahki mehn kapailok, io, kapinga Koht. Well, e mi nan Pwuhk Sarawi. Dahme imwseklahn mour, koarusie me pahn mourla, ihte me re wiewia kapinga Koht, kapinga Koht, kapinga Koht. Eri kilelen me ke mourlahr, ke saik lel mwo, a mohngiong en direki kapinga Koht. Mehkot lelohng uhk me pil kansensuwed, kapinga Koht. Kaidehk, e wiahla, e automatic, pwehki Ngehn Sarawi me mihmi rehmw en, e automatically men kapinga Koht. Eri e pil wialahr atail koasoi, kapinga Koht. A pil wialahr atail mehn kapailok, irail kan me sawehwe, kin pwihn en kapinga Koht. E mier nan mahseno. Koarusie, kitail pahn kokoulki koul pwoatet. Wadek mwahu. Kitail pahn wie kokoulki koul pwoatet. Irail me tieng wohr mwohtail ko re kokoulkier. Ni atail pahn pwarala, kitail pahn ese pwe kitail wadekadahr nan Pwuhk Sarawi. A ma kitail pil ahnlahr kapinga Koht, e sohte pahn kapwuriamwei. Okay? Okay, aramas re pahn iang mourla pwe re koluhla mwohn arail pahn mehla. Ahpw ma re sohte mihmi nan mahsen en Koht duwehte ansou mwahu, re pil pahn pwuriamwei, re pahn wehie. A komwi oh ngehi kitail ahnlahr kapinga Koht, kitail pahn lel nanleng, okay, se wadekadahr nan Pwuhk Sarawi, se pil esehier kapinga Koht. Okay, e mahsanih, pahn pil wadek pwehn sansal mwahu. Emenemen irail kolokol ah tungoal keseng, harp oh dahl, kohl en war pwohmwahu, me wehwehki kapakap en sapwellimen Koht aramas akan, medewe atail kapakap akan e war pwohmwahu. E wie pwohpwohmwahu dalahng Kauno. Ma kitail pahn pwihn en lipahned, mwein Kauno nedened maktohr. Wasa nda, atail kapakap akan e wia war pwohmwahu. Okay, in his nostril, lokaiahn wai o nan tumwe, e sehse maing ih. Ahpw lokaiahn wai o nda nan tumwen. Okay, nostril duwehte nan tumwen, nan tumwen Kauno, sehse kihong maing. Ahpw e nedened atail kapakap akan e war pwohmwahu. Ih me Sehdan kailongki kitail en wie kapakap. E kailongki, e pahn nda, a dahmwo, me re men wie sansalki arail kapakap akan. Eh? Soangen koasoien lahlahwe pwon kitail pahn rong. Pwehkida Sehdan kailongki. Pwe nan ahi kapakap akan war pwohmwahu. Sweet smelling aroma ni lokaiahn wai. Okay, pohn lehn wai me pwohpwohmwahu dalahng Koht atail kapakap. Kahrehda re men waste time ki omw kapakap, e war pwohmwahu, e wie doadoahk, e kaukawehla en tepela. Ke pahn kilang kasdohn Irail akan me kin wia deliverance, Sehdan inenen kailongki, I kailongkin uhk, pwehkida ke soun kapakap emen. Okay? I kailongkin uhk, pahn kaweiukala pwe ke kaukawehla ahi wehi, kowe soun kapakap emen. Mehlel, a ma kitail soun lose kei, a pahn sohte kailongkin kitail. Kitail lose-ehr. A ma inenen kailongkin kitail pwe kitail soun kapakap kei. Pein Sises mahsanih, ansou me wekihei pwihn me netinet nan tehnpaso, e mahsanih, tehnpasei wasahn kapakap. A kumwail wiahkilahr ahn lipehro kawasa. So, koht me kitail wiewia likin kapakap, kitail ese, Sises ketilong pwe kitail wiahla soun kapakap. So, mahsanih, me wehwehki kapakap en sapwellimen Koht aramas, iretikitik 9, irail eri koulki koul kapw pwoatet. Okay, dahme re kokoulki, komwi me warohng ketikihda pwuhken, pwuhken da, pwuhken komour. Pwuhken komour. Koaros me ipwsapahl, adarail mihmi nan pwuhko. Tamanda ansou me nda, a katohnleng, adei pahn iang mi nan pwuhken, pwe I mweidohng Sises ahi mour. Okay? Kauno men kasalehda me mweidohng Sises ahi mour, adei mi nan pwuhko. Ni ansowohte Kauno men kasalehda me, ma I wie dihp, tohtohn, I pahn medemedewe me adei mihmi mwo, I pahn lose sang. Eh? Eri, kesempwal dahme kitail wadekada, pwehki e kin kaukaweid atail kamehlel. Pwe omwi, e mahsanih, komwi me warohng ketikihda pwuhken oh lapwahsang mehn kateng kan. Okay, dahme wie katikatenge pwuhko de close, komwi me warohng ritingada kihpeseng, pwehki omwi pwoulahr oh pwehki ntahmwi me komw ketin kasapahl kihdohng aramas akan rehn Koht sang kadaudok koaros oh lokaia koaros, wehi koaros oh sahpw koaros. Komw ketin wiahkin iraillahr wehi samworo ehu, pwe ren papah aht Koht, oh re pahn kakaun nin sampah. Medewe? Kitail wadekehr nan Genesis, kahrepen atail kapikipikda kitail en kakaun sapwellimen Koht kapikipik kan. Kaidehn kitail en ahniki maram, ahniki kapwor, ahniki sarawi. Kitail en kakaun kapikipik kan. A Koht me kapikada kapikipik kan, ih me atail Koht. Kitail en pil kakaun tepel, ih me atail imwintihti kitail kakaun. Kahrehda ire men peki rehn tepel okot me udahte kaunda. So, ire men peikasalki, so ih wehwehn kapikipik, ia, nan Senesiso, e ketin kapikada aramas kihong irail pwungen kakaun, a nan Kaudiahl, e pil pil ehu kasalehda me Kauno wiahiong kitail samworo, daio samworo kitail kak kohdo mwohn Koht. Ni ei mah, pwehki Sises. Oh kitail papah ih, oh kitail kakaun. Okay, kaunda soumwahu. Ire men apwahpwalih pwe oh ahi kohwa ma. Ihs me komw pwungkihong en kohwahki? Eh? Ahi kohwa mwopwoh tang nan peneinei. Ahi kohwa suke. Sangete rehn tang nan at peneinei. So pwehki omwi pwungkihongehr Sehdan ah doadoahk, a pahn wie tangatang mwo erein mie ehu dihp nan atail keineng ka kesihnenda pelian. Okay? Kalahngan en Koht, lakapw I pahn kadokehla me pid New Covenant de ntahn Krais kapwaiala inowen Koht, tamataman me kitail kakaun soahng koaros me uhwong kitail. Pahn ehukihong kitail request, mie request en kapakap wasa. Ehu request sang riatail de emen loalopwoat souleng. visa ko, requestki arail nohno soumwahu oh uterus, poahsoan, soumwahu en poahsoan, kitail kapakapki. Ni atail pahn kapakapki soahng ka pwehki nan report en request o koasoia me mie mehkot re kilangada. Taman me I ahpwte wadek kitail kakaun. Okay, so ni omw kapakapki eriawo, ke kapakapkin kaunda. Maing Siohwa Koht, I kapakapki ahn visa ko ah nohno, de arail nohno, me soumwahu en poahsoan, dahme toahktoahk en diar me momour nan poahsoano, I keriahla, okay, kapakapkin kaunda. I kauhdi e solahr pahn mour ni mwaren Sises. Ni omw koasoiaiei ke kamehlele. I mendahki kakaun. Okay? E ketikihong kitail kakaun. Nan Genesis e koasoia, e kihong kitail pwung, authority. Eri keieun Adam e sapeik, aramas luhssang, keriaun Adam e kohdo kapwurehdo. Nan Kaudiahl e pil kasalehiong kitail me kitail pahn kakaun sampah. Kakaun widingen tepel kan. So ieremen pekpeklahng Koht, pwe e mahsanier me e kihong kitailehr kaunda. Eri, ni atail kin kapakapki soumwahu, soumwahu koaros kohsang rehn tepel. Okay? Aramas me soumwahu re tungoal ahl. Keieu ma sohte ipwsapahl, ahlo wide open. Sehdan mihmi seli loale. Ansou me ipwsapahl, Sehdan o pedoi. Ahpw ma pil ehu sosoumwahu, e ritingada ahl. Okay? Sohte ritingada ahl, sohte mahsen en Koht reh, pwe mahsen en Koht pahn mihmi rehtail, momour. Kaukawehte atail madamadau kan, atail kamehlele, a sohte Sehdan pahn doakoa kitail. Okay, so keriauo sang rehn Poli Tipen Pelep, kapakapki, e koasoia en kakehlail oh ah peneinei, oh en sohla sokon. Okay, kilang, mwoator ape, kitail pahn sohte pil alehdi me normal. Pwe ngehn saut pil kin idang paliwaren aramas. Ma soulengehr ahpw sosoumwahu, sohte kak mwekid mwahu, ngehn saut idang. Ih me ke pahn wia kausawihsang ngehn saut, kapakapki Koht en kakehlakahla, ke eri kihong ahmw pwoson loale ni omw wia. Okay, wiahda, soangen uhda. Aluseli, I mwahulahr ni mwaren Sises. I soikuhk ngehnen mwoator, sohte ahmw pwungen doakoa. Pwoson kaidehk wie pekpek tohrohr ngehnda, nda, a ma wiawia kupwuromwi. A ma soh pil mwahu pwe I onopadahr mehla. Kaidehn pwoson mwo. Okay, pwe pwoson wadki, I kamehlele me Koht sohte kupwurki dahme I mi loale. I pahn pelian. Koht kamwahwihala, I pahn papah komwi. Okay? Kamwahwihala pwe I men aluseli kalohk. A ma I pahn wie mwomwohte kupwuromwi en pweida. Kaidehn pwoson mwo. I sohte men kapakap, I sohte men peiki ahi pwung. I sohte men kapakap en kakaun. Eh? Soahng koaros me kohdohn kaweid kitailla. Soahng koaros me kohdohn pirapei kitail, kitail pahn ese me kohsang rehn tepel. Kitail pahn sohte nda, a itar kupwuren Koht en pweida. Mehlel. Pwe kitail kak ese ia kupwuren Koht en. E mahsanier, lipirap kohdohn kauwehla ke mehla pirap. Eri ma I pahn pein medewe me, ma I unsek I kohseli I doadoahk laudohng Koht sang ahi wie mwomwohdiso, I pahn ese me mwomwohdo kaidehn kupwuren Koht. Okay, I sohte koasokoasoia pwe kumwail en discourage de nsensuwedla. I koasokoasoia pwe amwail pwoson en kak ngihtehte. Okay? Nan I kin tamataman wanihda, riatail wanihda pwehki ansou me e reach out ong ie me tepin kapakapki oh e mi nan wheelchair. E mi nan wheelchair, e solahr doadoahk, a sahpw kapakap tohnok ngehi nda alu. Nda ia mwomwe pwe e apwal, nda alu, wia mehkoaros me ke kak wia, alu, wia uwen omw koahiek, ke ndindahdiong paliweromwen me ke mwahulahr. Okay, so kitail pahn, ma kitail wie rongorong atail, kitail sohte kilang, ni atail soiker Sehdan, Sehdan oh mwekid. A kitail lukedohngehr Sises en sewese kitail, e sewese kitail. Dahme luhwo, doadoahngkihong pwoson. Exercise ape. Mwo toudan idihden, ieremen, okay, uhdahn nda kupwuromwi men pweida. So, madamadau sapwung kei, me madamadau pwang. Okay? Wia mehkot. Wia mehkot. Pwandala koaros kaidehn Kauno mwoahl pahmw. Kauno men sukuhlih omw pwosonen. Pwoson wadki exercise. Okay, pwe ken inenen paliwaramwahu sang men, ke sohte exercise pak ehu. Ke wie exercise oh lao paun me ke pwungkio. Duwehte pwoson. Okay, pwandala koaros Kauno men kitail en ngihtehte. Pwe kitail pahn learn, learn, learn. Mie emen serepein I kapakapki, e cancer. A kupwuren Koht, ma I men ien mwahula, I mwahula, ma I men mehla, I mehla, mwahu. Well, soh pwoson mwo. Nda dah nsenoh, mie noumw sinseri tikitik, mie omw pwoud. Ia wasa ke koasoanehdi nan nsenomwen? Pwehki cancer en sohte kohdohng kaweiukala ma ke koasoanehdi me ke kaundahr. Mehlel. Pwehki atail sohte kak kakehlaka kitail nan pwoson, kitail let it go. Kitail kin rongada, kitail pwukada cancer e ileilehsang Koht, a kitail sohte kaunda. Okay, ma Kauno kakehr doadoahngki nan ekei pwoson e work, kitail anahne alasang. Nda uhdahn koasoi mehlel, de ke mehlel, de ke kang, de ke sehse mahsen en Koht, de ke sehse ia omw pwung. Ke uhdahn, what come, what may. Kaidehn pwoson ieu. Danga power, oh sehse ah pwung mwo. Okay, pwe mahsanih ke kaun. Dah ke kaun, ke kaunda cancer en. I kaun uhk, a ni mwaren Kaun Sises I keriaiukala, sohte omw pwung rehi. Maing Sises, mahkohng ie, cancer o kohsang ia me rehi. Ma komw ket loalei, cancer o kohsang ia me rehi. I dok. Pwe a pahn koasoiwei, a pahn mahsen. Ahpw ieremen uhdahn nda, kupwuren Koht. Soh. Kupwuren Koht wadki e kihong kitailehr mehn pilipila, kitail sohte kak pilada. E kihong kitailehr manaman en kaunda, kitail kak kaunda. Eh? Hallelujah.